IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Naruway dagiti kalikagom ni Philippine Consular League when PCL President Kishel Puntila na para iti pagsayatan di Cebu-Bukel at chapter dito'y probinsya. Kinunana, saan nasayangon ti oportunidad na ipaiken kuan na rason nga itultuloy na nga dagiti napipintas nga aramid ken mangwangay pay iti ad-adu nga aktibidada. Karaman dito, iti panang pabileg karay iti amin na konsehal dito Ilocos Norte, babaan iti capability program, kasi iti legislation kan budgeting workshop, malaksid iti raytoy na saya apay no aday iti mentorship program kunana, tapno agpatulong da karay iti veterano a konsehal amang isuro karay iti agdadamo iti termino. Inay na, lalo pa ay papigsayan iti gunglo ti PCL Ilocos Norte chapter, babuan ti panangiwaya iti General Assembly tapno maamuan no anada iti aktibidad iti intero at chapter. May naig iti raytoy kalikagom na pay nga itultuloy iti recognition program when iti local legislative award nga ditoy ma-assess dagiti konsehal no anati nagapuanan da. Inbinglay pa ni Puntila na may sagagam na may patungpala ket ti PCL sa barangay when outreach program no sa dinno ditoy ang makitinulong da iti barangay kan amuan no ana iti kasapulan da. Pintas nga agtultuloy nga mapabilig wenno ma-empower dagiti ko konsehal ti Ilocos Norte. Agtultuloy tulat tamam nga tayo mangisayangkat kadagiti capability building programs no adda dagiti mabalin nga pagsirkan tayo wenno papanan pagregisteran tayo nga dagiti kunak nga mangpabilig kada tayo. Why not apo nga mapantayo agatendar kung kuna nga mentorship system. Aramaten tayo, i-encourage tayo, dagiti veterano nga nagkongkonsehal apo, dagiti agda mga konsehal nga nabayagdan iti serbisyo nga i-mentor da apo, dagiti kabarbaro nga miyembro iti liga, kuno dagiti damo nga termino, kuno dagiti umuna nga termino, dagiti parating nga konsehal iti Ilocos Norte chapter. Ken kastamot ma'am nga tapnon ti kasakit adadagiti pangadawan tayo, panginawan tayo, kadagiti agkakapintas nga gakat, ordinansa man wenno resolution, napintas nga dati kung kunatang tayo nga shared resource hub nga dito iti pakay-uploadan dagiti model ordinances, model measures nga mausar tayo, no applicable man iti na duma-duma nga territorial jurisdiction tayo. Kabayatan na nakapagsapatan ni Puntila na kasbaro na elektara na PCL Presidenta iti Ilocos Norte chapter. Para iti IFM News, Idol Bernadette Toledo, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.